La femme et le femme et le femme. Aïe, Kafu Yesu. Aha, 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 aha. Yesu lo. Aha. Glory. Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Kafila, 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 kafila. Hey, ah, well, glory, hallelujah. No le croyez mais doji jowli kan de kana Yesu. E wo kala kwa me doji jowli kan de kana Yesu. Seigneur, ameke le togo jila etre akonto. Ameke le miamela etre akonto. Et nous y a un petit me jibe na koma uji se le zayame. A koma uji se le zayame. Ameke le miame etre akonto. Yesu le menye. Hafimia geje subo subo me. E ye mia dada Elise lava kolomia jihaya de kayako. Oh, let's go. Okay. Dansez, dansez la femme, nous la femme, nous la femme. Eh. I have a big God on my side. I have a big God on my side. I will not fear any evil. I will not fear any evil. He's the pillar of my life. Say, I am an overcomer. I am a victory. Hey, I have received all power. I have received all power. Jesus Christ lives in me. Hey. Yesu le menye hello nunca emamo. Mau le menye hekeke nunca emamo. Le menye nunca emamo. Hikamenu ogata chijere nuti. Yesu le menye hello nunca emamo. Yesu le menye hello nunca emamo. One more time. Hey. When I receive I have a big God on my side. I have a big God on my side. I will not fear any evil. I will not fear any evil. He's the pillar of my life. I am an overcomer. Thank you, Jesus. I am a victory. I have received all power. I have received all power. Jesus Christ. Jesus Christ is in me. Yeah. Yesu le menye hello. Nunca emamo. Mau le menye hekeke. Nunca emamo. Hikamenu ogata chifere muti. Yesu le menye hello. Nunca emamo. Nunca emamo. Elemewa, elemenye, elemewa. Nunca emamo. Hikamenu ogata chijere muti. Yesu le menye hello. Nunca emamo. Yesu le menye hello. Nunca emamo. I want a two, a three. Vous voici Yesu la femme, vous voici Yesu la femme. Hey!
Amesile bendela, echako amesile uji. Nane keto mando kwa chinamo, ela bena yo wale nyakati. Say. Oh mena bon pe bon kwa kiye pe bon. Ele menya hello. Nunca e mavo. Ele menya. Nunca e mavo. Hiya menu okata. Yesu la menya hello. Nunca e mavo. Yesu la menya hello. Nunca e mavo. Maula menya keke. Nunca e mavo. Hiya menu okata. Somo bila duche Yesu la menya hello. Nunca e mavo. Hiya menu okata. We are more than a conqueror in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mawira merele gapopoya me. Mawira merele gapopoya me. E wokele komi le gapopoya me. E wotokovi. Ameke mawu wode entobe nono menu. Mawira togovi. Mawira wa lekbekbe. Amen. Ola kowa si ojiga popoya me. Eye mi asubo se okatato. Fia oji fia. Ameke wonye bakleo. Somme 33 verset 11 et le globena waira ameke o tukoike be mawu tukoike be fofo yenye mawu tukoike be to yenye Yehowa menya me hoji se be na nye bagle o ikenye togovia miato yenye mawu miato yenye Yehowa miato yenye Yehowa. Hallelujah. Kowa sio ijele gapopo ya mene miya sugwe eya ili kai jena bubu ele kai jena nutiko kwe ele kai jena dodore chi no subo ele gapopo ya me halarabo sheke telebrosa kata le koria baba yande lebrose kelebea le kabariande lebrose kelebea paragadole yande lebrose kelebeande lebea. Father, we worship you, Lord. Father, we love you. Papa Yesubo afisi afikele le gapopoya me no subo no tuele chila no glonyanyonela ele kaye chena bugula aparande le brosada ya ye da pena fia wo jifia wo de kako mia suboda mie ko asiji no reason oh no oh God mie da pena via wo jifia
Ika Yeona Meacho Avana Yeona Meacho Avana Yeona Meacho
Merci Seigneur Jésus. Maune Yirami Lesayame. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Midogbeda le Yesu benkome. Amen. Be maune yirao le afide kpekpe kole le kapopo yame. Oni togovi o le togoya alo o le tuta. No benyi togovi kwa. Bia Yesu be amenuveve kudo yebe nkunywe nao. Maune wo nywe la gbeome. Maune wo nywe le nyecha gbenyeme. Nia amekokeke le studio amelefia mbia Yesu ba menuveve kudo yebe nkunywe nami. Amen. Ndakpe gande na mau le inspiration ya ku projet ya ta. Be nia dogbeda de nia detu togota. Ye mia bia mau ba menuveve mia bia mau benku na mia detu togo. Amen. Ye ezanya mea migaja yeji otweji esobai wa ezanya mea mila yeji miaga dogbeda ye zedekam les amon popoya ye letakbena maubame mianovi mau totete akbena maule ye bagbeta be bokoko kwepuedenu ye edo to ebegbe ye eso courage akota menyae. Amen. Ye ke ebe tifu mpunea mugbeo elobena odo ya ne kpo me fafa ameji kwe mawu tona onanu ta mawu ne yire. Amen. Ye mawu ne yira mi ochan ekipa kekem munyi edovi benyi nao ta mawu ne yira mi. Bibla globe mingba walo glodo le nane kentio be mawu ye nyi tepe dola be elado tepe nami globe. Amen. Ya ta tonyo mebe ezanya mea bigaja ye jimi adogbeda ne ole kpomi le gapopo ya me le platform de sia de keji ole kpomi le ya ogleva yi wode kakudomi vevie tom le wo yoyona togo vide kpekpe nonyi togovi ole togoya ole dububumea onyi nutu onyi nyonu le wo yoyona o
be wode kakudomi le bedododa be ayapopo yame eye miame maunya kukui alo maunya kukui kedie bedododa be dodo ya noanyi doa et les 2 Chroniques chapitre 7 le verset 14. 2 Chroniques chapitre 7 le verset 14. Chronique 14 bagbale Evelia eta amandrelia kukui wenelia ma putu machlele français beme. 2 Chroniques chapitre 7 le verset 14. Eni maunya kukui dekeye niame gbogbodwa no la Bible quoi là c'est maunya kukui akpo voilà. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie eh ben ne bobo edokui eye wotogbeda il prie et cherche ma face. Et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Tepe ya mauye le ponupo. Ye me klonabe na me gbetoe le ponupoa. Mi ma so de kele mofa. Vo tepe ya mau ke mu dana lakpao, mau ke mu dana jeu, mau ke mu flu na mewa. Eye le ponupo le tepe ya le woyoyo nami bede tonyo nia dogbedana mau. Alléluia. Nia dogbedana mau. Aye requête banto ke me dibe na mia wo sanya mea. Mau le glona be duko bede. Bede ne yebe duko etro le yebe movon di di me totro benya. Mia trogo va mau bo. Mia trogo va mau bo. Chronique 14 bagbale velia ya no lebe kupi chapitre 4 chapitre 35 36 akore ke mau gale woyoyo na efiao le funwa bo le tro de yenti vo nubla nuit to ano le funwa obe amedo o se dinebe yo matro de maunti ye enyaya muni tro subola o le plenao awo muni tro subola mau le ponpona le fio mau fio ye mau le ponpona Dédié tombé no chapitre 4 chapitre 35 36 muputa me kaka oh elle a te fait me bena maoubi la trop dans le maouti nenia kaka be maule woyoyo na 36 verset 11 obe mau to e ma me toto fofofouti fo be e no va do pedia obe mau fi le feu le yoyo yanti oh Mbutame kem renom mbutame au ne venye kutonu beni babado do peya kem hlea mfo ame souvent mawo on va trop le mawo yo me kaka mawo le yo no hle chapitre 36 je crois verset 12 à rebere kaka mawo gale globere he still had compassion bega yebe to me gale no de wanti on est trop là on be you matrola tonyo mebe sanya mea yekudo mimba no siba me ya onene o le bonye le xome fie ya allo o le pom le téléphone wo dia tonyo mi trova maubo mbe maum le ponupo na tro subola o e viao yanto viao be le ponupo na da requête quanto ari ija de kukuna mau bene somia me voda da o kemi ne watro homi amen yeni requête quanto ta mi ija o requête quanto ya sereka afide pepe ko le ari to kuku de na mau makata ya globe yesu be hu le sinam le sanya me yesu be hu le sinam le sanya yesu so nu vonya o kem sanya me so ye nu vo kem le sanya dogo vire ne tope dotora le kapopo ya me Father, have Jesus. Voilà le China. Librato Sataha. Intelibratos Antelindeke. Ibratos Antelindeke Boka Antelibratos Shapalia. Riatos Satakapalia Tabaha.
Iprato Shapali Antabaluze. Shapali Anto Sataha. Oh my God. Have mercy. Palato Sataha. Orikatun Telindeke. Ipelatos Antelindeke Boka. Imaton Telibratos Antelibrahato Sataha. Elikatun Telibratos Yadabaha. Manteke Imili Entelia. Libratos Yatakapali Yadabaha. Shakakapali Yadabaha. Au Labraku Sigadaya. Eyena Demi. Sokemi. Eyena Demi. Awo viwo mienye. Mimenya nusio miewona. Sokemi. Eyena. Oti bedodo na be hayakumi sokemi. Yesu. Eyena. Ode kakudomi la ya popo ya me. Sokemi. Ye meklona nyadebe enyemelefia ndole no wede untinya ye masoke o matonya tepe na o ye mjada jena o alo ontocha la mela kona o endole a wontocha unjalo la soke dokwi o enudole a eto masoke o lo eno masoke o gbede o for mawia ekale peso sofifila ekale peso sofifila bena nem amede lo me trode ye unti tontoa o adaba popo benya kobenyi ela ho ela lechina o ye ela sopo dada o sokao igaja to bedake o ya blood jesi doko trode nti globe yesu be jesi be nufo wolai menye yesu me jesi be nyeme fona na o nyeme nona gbe le wododo no yesu nyeme nye to blipo au yesu meka nona gbe ko mu ko nko unti o wa no to gbe dade ke yesu le china nko wo sovo dada nyo so kem ajedada o ayemenu wo no vinye fufuru o atro no vinye tome aglajete o amereni no to gbeda yesu be bulesina yesu fo Lianto Sikabala do Sataha. Rianto Caponte Lindeke. Elentu Siandabaha. Alagapanto Siandado Sataha. Iadata Capante Lindeke. Ipelento Sataha. Rebro Catunteli Matosha Pali Adabaha. Ayatatato Sikapali Adabaluze. Proskata and Telebro. Belebro Shata. Ikatunteli Mateli Brado Sata. Ipalakataka Palato Sataha. Yesu ben come. Le potoleto nous semia dometone siade. Tonyo Bibla bede. Ela bena
Maouvila pepu. Ekolo nouveau pour me vie de sia deda. Ye ebe ye metina be amevodi na kuti ebe nouveau ma. Ta enu banto nenye mablewa. Ye nyibe mi do la tro de maunti. Ye tro de maunti tonto. Be maune somia me vodadao nyama yemenu wo nyatepe mato do kuito jijio maune so kemi. Medibe akberenti nyemi agado gbeda ya ni ado gbeda be maune so miambe pomao maune so Togo miambe nouveau so kemi le Togo donc nyemti la pon po subo no ko ne mi amagbale mede ke ne mi aja do gbeda e de kukude be nouveau tagban evelia e de kukude e toa yebe pome be nouveau ta et ton lia eva de kukude yebe tukwa be nouveau ta fiko le fifi o le fie ya alo le pomile en ligne ni a do gbeda mi a de kuku be maune so Togo be nouveau soke na me de globe na ben e bibla benemi globe nouveau me le mi antioa e ke ma mizu alakpato e yemi wo Yesu ntocha bezu alakpato ta me be me do nu so nga gbojo afide pepe ko le a bedemi amti ni adogbeda Yesu so mi ame nouveau ke mi le tuyame Oh yes Yesu mi de Arakabaya. so mi ame nouveau ke mi le tuyame Liantos Anteli Brahano. Beliando si kabana to si kabaya. Si kabana dogbeda kudomi Alianto si kabo katundeli. Raku si kabala to sataha. Delinde ke bokatusi. Palato sapani andabaha. And the glory kapo he pretelinde ke. Imatori antosi de ke bokatusi. Palaku sakatali braha. Alontosi katundeli ke boka. Ilibrato sapani andabaha. Akusia tatata. Epela tu santeline keria. Imantori antosi de liando sata. Palakuda ladeke. Melia delia. Ekiatos. Enteli mahanta. Iatos sata. Oh Jesus. Yena megboagbe Yesu bulata Awo yena Awo Yesu bulata yena bulata Awo bulata yena Awo Yesu bulata yena Oh Yesu bulata yena le Yesu ben come. Donyo mi gaja dog bedake. Do vevek bedododa afire pepe kolea. Togovi do vevek bedododa vevieto e wo jeune. Do vevek bedododa afire pepe kolea me do nous son. Ele khomea. Me do nous son be do vevek bedododa. Mi gaja dog bedake. Ye mi ade kukuna maubedi. E hukokwea. Ne chon togoji. Ya. Diabe que le précieux sang de Jésus lave le Togo du nord au sud, de l'est à l'ouest. Mais quand le Togo va finir que dio,
Oh, yes, we will kotogobli bua katamchi. Amenene bere uchinya miya to beda ya. Yata kapa. Yes, Latina tokobli buakata atewawe. Yes, Latina tokobli buakata. Yes, Amen. Amade kemela sinyo matonye nyana mahu. Papa Amade kemela sinyo. Oh, matonye. Amade melina mo amade Mela sinyo O matonye Amade melina mo amade
Nous allons encore prier. Tonyo, situation d'ova vana et nova jona. Ça dit, ou a multiplie pour quelqu'un au la chaka. Ye, on badanya et nyakae au la blona maucha. Et nya la photo. Et nya la photo. Ye, mais fiona be dodo dade. Ye no po Bible la mea. Ne enwava doga, enwa chaka kekem. Ye ame ombanya de ke wawo. Ya idusia, ya imioya. O yo wona gbedodo da ya. Ye nyebe na obia na maube ne kponu blanui na yo. Ne po Bible la mea. Ne mau kponu blanui na medea. Bartimeu be David Ville. Bonye nou blanui. Be wan gbe ya. Adaba popo neko. Ye etoyoyo kele impossible. O diame akunku bagbae. Ye be kade ti be Bartimeu on tok be wan gbe. Ke o le to la home be ne gba ve bi onwa. No to ne be amekan e gbe o jak boba kunku huwa ma kade ti o. Foa que be va toko Yesu ye be plone be de ao apeto onye nu blanui enya ke bata be bloenwa ye mebe no me do va tunaka omjanya nya kacha o la glo tonyo e wo be na do pe wa me do me tore mi le fifi le toko do pe wa me do me tore mi le ma putu mi angle Salomo ya ne mi agede gbe dodo da me Somme 123 Mahle le bonye, avec bébé comme de le bonye fille mahle. Salomon à la fin de câble avait voté ton lia. Somme 123. C'est avec comme de da. Eh ben, oh Yehowa, wo amesi le wo fiaziti le tipo. We me wu mojina. Abe alesi dola untu. Fe nku noa efe afeto fe asinu pom. Alo dola nyonu. Fe nku noa efe afeno fe asinu pom enela. Nene mae niele Yehowa no senya yanwede. Ebe nene mae niele Yehowa nia mau fe asinu pom. Bena wa ponu blanu inami eye wa vemianu. Egbekemi le jado da ya. Oh mau pom ya benu blanu. Kuku itolia le globe. Ponu blanu inami oh Yehowa. Ponu blanu inami. Ela bena datalao ble amesiu benya hia deke ola pe vlodua me ble koko va glomi amen. Ponu blanu inami makata ya kabaya. Ebe aye metibe nyekomi adoda Yesu. Donc togoji ponu blanu inami. Yesu nteteme la sinyo. Amenene tope dododa Yesu. Omi abe nublanu e kona nublanu name. Ye ne ponu blanu ya. No no me de keye amole globe ao. Be e ya o mate wo. E ya le jakle kwe. Enu gbegbe la jokwe ya. O ne ponu blanu ya. Motata ava. Ponu blanu inami le togo. Au vire ne pede uchenye mi adoro na ya. Alia dos Yo kataya Elia okaba Yesu ponu blanu inami le togo. Yesu wono blanu togo yemi ya. Yesu wono blanu togo yemi ya. Yesu wono blanu togo ya de pole togo. Yesu wono blanu togo ya de pole togo. Yesu
Somme 123 que mi khléa né au français béméa version Louis II au blognade le fumbe yola no ebe nubla no ikpokpo dia ji kaka va serrer simewa ona yo. Non, les versions Louis II
ikajabia maubenu blanu ipopoke Yesu donc togoji amedene kpedenti nyemia dogbeda ya numba tikonao e vie tombe totole tonu se Yesu kono blanu togo Wonu blanu kokoba ya nepo Wonu blanu kokoba ya nepo Your mercy Mutigimia Tokaya, Tokoya, and Tunamia. Yes, les connecter, les dogbeda kudomiare, maune yirami bogbode. Tonyo, ekaja don pono kemia dogbeda. Jeune Kogogo nama partager na des défis avec vous. Mais des cas, il m'a ouvert nous mais pour nous ponam Sotogonti en 2014. Des défis à Mumuleno 2014 mais agenda ni me sotane. Ye ncham le mokpokpo me. Be enu ke ma ubran ne do nu chi lan ne mi akpo. Ne ma le popua. Des défis à le globé. Ben, n'aimez pas carte de l'Afrique, carte politique de l'Afrique. N'aimez pas Togoa. Et non a possible maintenant et flinene à peine visible. N'aimez pas Afrique avec tata que yo ta duo de dia. A kobe Togom zena ode et flide ko benina le funwa. Ye no so le fian mais de tocha ame ala doubt be o et tout le funwa. Ye ole blonam benam benyem le po e fliwa ke le sigbebe inenema be e fliwa ma u be ye le janyo ama ole fliwa ti ola nyi untu ola nyi nyonu ye ola impacté hihia le bobome be domaine mais c'est-à-dire que ma u le globe ye le janyo untu nyonu ko ola nyi ma u to ola ye ola impacté hihia evelia be menyi bobome de deo be le domaine vo mea be ye la nyoamo nene le eduvitu kuyame ye ola impacté hihia tonyo gawamea ye anyemu jesi enya glodi de le 1946 be nya glodi le de le kude togonti amedola jesi ya anyemu jesi nya glodi wa gawame kekwe yam khode de via ya yem le dare en 2014 tonyo ye
So Togo Tibet, petit pays, grande nation. Petit pays, et tout vite tout de quoi? Voilà. Yame mokpokpom yame nu haha. Yame nu hwa nyebe. Yem blone ameko blone to yem blone be. Ya bedodo da nyenyi bena. Besia bebe nenu ke kaka sala toare. Ya sebena Togo vide le Togo vide le tudemea. Et wo exploit. Et nyemu le glo, je ne m'amuse pas. O kwese o mu kanya o nya munyanya kemle glo ta tonyo eja kpeden tinye ya blonya ya de mia detunti. Nous ne sommes pas togolais par hasard. Na mere sebe ni togolais par hasard e ye wa munyinye yo ye blona be kare mo wa amedo blona be e grossesse non désirée be yomtio e fuwa yomtio. Et même Niati là, nous avons un petit fouille le Togo on touche. Waouh, au accident, au accident. Non, waouh, accident, waouh, je ne suis pas togolais par hasard. Je ne suis pas togolais par hasard. Et les Jack Blogna de Tuyamchi, au ira deo, Yame Koni Christo Top, Boko, le premier, au ira deo. Ah, ni ou de cas, Blogna de là. Petit pays, grande nation. Petit pays, grande nation. Au nom de Jésus. Amenez en déclaration de Diamante. Petit pays, grande nation. Maunana esi mado vosi jana. Yame mawa esi mado esi laja. Gardez me le suivre forum de en ligne. Anglophone au forum ye. Ye ameko monu je Bible amti kudo eyi mamleo menkeke onu kola ye dia. Yanya ni e ameko monu tenti onya bena kegwe Yesu lava réveil de bajanwani. Ye réveil ya eja impacté hiya kekem. Donc anglophone no me forum ye on le discuter sur réveil anti. Nous kentio doit prophète de le amedola jesi prophète Sundar Singh. Amede benye non a très discret. Et on de fiade be partager. Be ye kobena oso Africa sofien continent karta ye ebe le pop e pot jatare jata les son karta di Africa di. Vom les son afisi afio. Bon et les son Afrique subsaharienne. Vous nous yebe les son c'est-à-dire et son asso Nigeria loge kaka va ina Liberia loge trona jata trona akason avayi ele wa le retour ye wa ebe biole de fiam ebe de nu ka be jata yo wa obe yuta jata ye wa be ele marqué ebe territoire be ameko be le jasa la so wo réveil pour toi wa be ele marqué territoire afiko be ja so me olea we wa tonyombe anglophone no be forum ye et mi pore que Ghana ku Nigeria to o le katan obe yoela be yoko be jani ba enwa e won sisi nam vire
dès que ou les cantaro c'est un Dieu de surprise. Amere bien c'est béni. Et nous nous étions là sur Bethléem. Mais wait and see. Petit pays a changé de nom. Amen. Et la nommé quoi? Amen. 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 Il y a tout béda. Il y a mes jeunesse. Togo mes jeunesse. Son nord va sud. Togo vi jeune cole. Togo vi jeune cole et Togo mais on y Togo vi. Yehowa amen. Vous pouvez pas y aller n'importe. Togo mes jeunesse dit. Togo béda koutom. Togo béda koutom. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ehade Jonah Jinamadi. Egbenyem lenyon. Mon frère. Anyonam. Anyonam. Yesu ya globe. Anyo. De kuku senya akengwe e hawade. Dem le ji anyam nyere ji na we olo. Anyam le ji na wo. Ta onto ajina doko. Ajina doko. Yesu ya globe. Anyona. Oh, anyona. Anyona. Yesu ya globe. Yesu ya globe. Anyona. Le tongo ni kote. Anyona. El año koto koto. Anyona. Amadendo, amadendo. Yesu ya globe. Le tongo ni kote. Anyona. El año. Anyona. Yesu ya globe. Le tongo ni kote. El año. Koto koto. Yesu ya globe. Yesu ya globe. Anyona. Oh, Yesu ya globe. Oh, Yesu ya globe. El año. Yesu ya globe. Amen. Amen. Mbemado gbeda tonyo nous les suivre mis en ligne. Mbema bien osebe vevieto aux jeunes nous souvignons vie. Est-ce que vous les observez jeune? Et nyawa le vevere na mto. Egbe yenyi nkeke velia. Esoa. Elani nkeke tolia. Ta ma don queen au. Ne doma hi omu jeune aso kosira gbe. Udo nous semia do méthode de siade. Enya sérieux dem le glolo. Vevieto mi jeune.
Et soa, Jagbagana respecté jeune. C'est à Jagbagana respecté jeune. O le Togoya, o le Tudemea. Jagbagana respecté jeune. Tonyo ameko le studio amecham tonu semi bemi a respecté jeune. No le doa yeko. Maune irami. Madok bedade tau. Yesu. Ontonya ba medem le miasiolo. Amedem le miasio. Amedem jaba honamio. Amedem jaba tonamio. Mau bagbe. Mau maku. De doku de go. Yesu, il est bon mon now. De doku de go. De doku de go. Ne unchi kokwena nyeto. Bicho Togo da siome. Mia de tu Togo. Bicho ble da siome. So nord kakaba sud. Est, ouest. Amegbeto de siade ke zona Togo nikba yaji. Nigle da siome. Yesu. Donku Togo jila. Et donnant quoi me dit ayaye ye punana me. Amenu febe ba ya de punana me. Saison ye de ba ya punana me. Yesu donku togoji. Ne tombea o me tanale dio. Kamesu. Be won be dodo ne tonuchi lana Togo. Enunyi ba ya ne pore togoji. Yesu enunyi ba ya ne pore togoji. Dodo de pepe ke ye koko de la wo. Bena Togo na kano fu pepe me. Dodo de pepe ke ye koko de la wo. Be emme manyona Togo wa. Yesu dodo wa vosamle biwa ne kakale Yesu be come. Koko de pepe ke bena Togo ma pochicho. Koko de pepe Kebena enunui mavana tuyawa. Ye paklebe for samle kuya. Le Yesu ben come. Ne kaka. Le Yesu Christo ben come. Papa Togo vio keke la siome. So norva sud. Togo vi de sia de la siome. Ve vie tome Togo bedade Togo be jeune ota. Yesu donku jeunesse y a dit. Ko on konti le wabak beme. Yesu ko on konti le wabak beme. Enu ne de fiamade. Yesu mi le pomo be noane tonuchila. Le Yesu Christo ben come. Wene bubu nenye to. Wene bubu nenye to. Le Yesu ben come. Togo vi ko keke le duta. Ome le Togo wa. Iglo da siome. Wasine chowa chawaji. Me Togo da de jeune couple keketa. Yesu wasine chowa keke waji. Le Yesu Christo ben come. Mau akbenao. Akbenao. Mito beda le Yesu ben come. Blobe amen. Mau ne yirami. Yesu ya globe. Yesu ya globe. He shall be well with my soul, with my God. Yesu ya globe. Yesu ya globe. Seto kwenye
mi aba senyara. Egbe wotro ya pen keke vegon to ya chila. Ma o ga yira mi subo. Va esoke mi kpan va ya. Le anlontonto ni ma o dende Sofia. Mi ya do bere kadela. Eye mi la khomia no vi Ericas. La yira mi kudo hame vere. Eye mi ava kudo monya metakola kwa mi le pa ya wa. Va senyara. O le ya do bere seriously. Ezede pepe me. Achupa de pepe me. Avede pepe me. Ikole chukwa daro. Eye was wo blanku me na miene. O blanku me na miene. Mi mele nu pomo. O blanku me na miakeke. Be mi mele nu pomo la. O le ja to bera le sayame. Be eze de siade. Achupa de siade. Ave de siade me. Yiko kotoko vidado la. Ejebe wa le so le saya. Ejebe ba le so le saya. Ejebe ba le so le saya. Koko pechina to bera. Koko pechina to bera. Le Yesu Christo be come. Afisia fiko da triado. O da toko vino. Le peme. La feme. La chime. La chikome. Le pede come. Le sede come. Le Yesu be come. Le Yesu be come. Ese onokba. Ese onokba. Avia onolecho. Dobiera. Rabada kabrande kopela. Au jeune. Koko dochina dobiera la femme. Grand frère dobiera. Grand frère dobiera. Dobiera kapanda kabrande kopela. Shakabala kata kabra. Erubada kabrande kopa. Ese onokba. Pray. Rabande kopela dia. Erubela kapanda. Shakabala kadia. Elle est d'accord. Aviola lasso. Elle est d'accord. Aviola lasso. Elle est d'accord. Aviola lasso. Toko vidoko. Lagabada kabrande. Erubada kabrande. Shakabala. Erubada kabrande. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sometimes, Nemia Somo, and Nova Wekakado de Benabe took of him do not confidence. As when took of him do not confidence. Nemi Dwamero to Manu Penami, Milena Sui, Minganando for me to warn you. Ne opportunity as Senamila. Do we want to swam come monge and one shone? And I bet for Fomba for les miaji les zaya mojato kupotiara be for les siade koko choto avoyi por les siade koso choto ko chukwachi avojeyo mohanu senyara ebe ya davo de siade koko chonjo ya dena le toyaji les zaya me on le ja koko goji la fisia fikole vomba vo de siade Koko chomia chile togo e koko choshone saoja on est koko goji davoda shakabala katia merabada kapandia shelabranda kapela rabada kapaya les Togoji, les Togoji, il m'a donné confiance. Et Rabandou Sekena, et Rubata Kabaya, et Sulata Kabranda Kopela, Shakabala Gadia. In the name of Jesus. Sometimes, nem Pomero le Chukutare Mianchimela, et you join the one who came on Chamilo. Nuko Collins law, nuke Ericas law, nuke Capillo law, nuke Daga Elisa law. We are litty. Inya me vitukulo ben kumene. Oleja togbeda. E sokebe mi togbeda bayi. Be Yehowa. Le mia be génération ya me. La mo cité. Les jeunes cité. Bon, jeune kowe minye benabola no wonu be le TikTok jiwa do followers so.
Mais il y a followers. Va jeune Kudokole. Aben Nathan Basel Haone. Et il y a Moula Tempola. Les générations Yamea. Ou les gars donc bedabe impact ne désolé Tokobe Hadijome. Tokobe gospel baptist odome. Be revive never. La Nibanyachi. No nye toko fi bo ba revive ya he. Koko goji na togeda. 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 E shabala bala. Solome. Ine sekanse. Solome. Ine sekanse. Badu sepela. Ora de kopela. Let the wind of revival blow. Shakabala gadia. Eruba da kapandu sepela. Aruba da kapala, mandala bela koshabaya, erubala, la mosite, le sodosite, la mia dadosite, la mia fofosite, le hamia site, araba da kapandia, eraba da kapanda, shakabala gadia, eruba da kapala, ibandu semela. For peace. We are praying for peace. Let brother name Chief Afata. Senyaya. Evuma korioko. Oma do afome la jamo. Oma do afome la kokpo fotana melo. Oma damo fa geda le moldojo. O le ja kokpo ji le saya. Be evu kokodi be nu sedebe. Ma wodo le saya mo. Ma wodole toko nyi banjo. Ma wodole toko au toko vi koko gbojina to gbera. To gbera le Yesu pe come. Evuma kori ho. Me bia nu chifafa. Me bia nu chifafa. Me bia nu chifafa. Me bia nu chifafa. Evuma kori ola. Evuma kori o. Ebela do spepela. Iba tutu brande kopela. Salaga daga brande ya. Erupadia. Shakabala gada. Erabandiu sebelaya, evuma koriola, evuma koriola, evuma koriola, evuma koriola, evuma koriola, nuchifa fala, nuchifa fala, le toko ni bachula, le Yesu come. And me call them the fresh fire me every night. I'm not going to swim in the TikTok here. Every night we pray this prayer. We give you full access. And let your will be done. Open lolona triad. Never me. I made a tone and bobe. Ne consider Bedola. Mawu sonebe mkuta na de Ghana. Nigeria. Mvana Togo Nibanjo. Yen to the Nyankolobro. Men now come available. Ola to a Togo Nibanji. Eye gafo foi deya, eye ye deya. Oleja to bebe Yehovah. We give you full access. Solo me de sekanse. Be Yehovah soto juamela, soto togo juamela. Koko bojina to gera, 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 koko bojina to gera. We give you full access. Oh, apeto soto juamela, soto me bani bajula. Solo me se cancela. Erabadu shabelaya. Ayabada brande kopela koskepela. Erada bandu shebela. Soto to mo dibachila. Apeta wololo na famela. Wololo na famela. Soto to mo dibachila. We are crying loud to you, Lord. Soto to mo dibachila. Erabandu shebela. Erabada bandia. Erabida koskapela, ayabada baya, soto to kwenye bajila, oh Yehovah, oh lololula, in the name of Jesus, let your will be done, Lord. Let your will be done. No, I refuse that. Indula so mocking by Jinami. Nyapa Nibandula Yami. Indula so mocking by
Kado mo ne mo pa me do le tutala. Nous ici wona. Oguna bena ba yicha mo la ba zan le ke ha. Nya ka titolo mi pom re ma la ba zan nya cha le ke ha. Eyi ya de. He ya de. He ya de. Est-ce que la te ira mo ven ko la fisa fi ko la to ko vi. Ira ye ven ko. Oh glory. Oh Father, thank you. Oh Rabakus kevela. Tu quoi me fais me miasiola. Eradikos kevela. Tu quoi me fais me miasiola. Oh radikos kevela. Shabande kevela. Radikos kevela vila. Jabala. Erode kopala dia kevela. Oh tapene pour le commettre tapene merci Seigneur. Oh thank you Lord pour le commettre. Pour le commettre la vie servie pour le. Merci Seigneur. Eruze belaya.